Атангы, анангы сыйындан, аланы намысларын, сыйларын кёрген, тамадагъа туруп орун берген, мабу адетледиле ёмюрден келген. Тиширыуну кёрсенг, тохтап, кюн ашхы бер, аны сыйын хар заманда анангы сыйыча кёр. Халкъынгы адетлерин билмей, сокъур адамча джашама, атанг саулукъдан къолунга алып, джау орун башча ташама. Атлы болуп келе эсенг, тиширыугъа кюн ашха атдан тюшюп бер, сенден тамада бар эсе, излеме юйде, къошда кесинге тёр. Сеннге тамада сёлешген заманда аны аузуна чапма, ашаргъа олтурсанг а, джутланып, уллу къапма. Тамададан эркинликсиз тепсиден туруп кетме, кесинге тапды деп, адепсизлик этме. Сюйюмчю айтып келгеннге бередиле ачха харакет, адетлени билген юйге берсин Аллах берекет. Къонакъгъа баргъан джеринге бек кечге къалма, тепсиден урлап алып, хурджунунга джукъ салма. Ортада табакъны кесинг аллынга тартма, этин ашагъан сюекни шорпа табагъынга атма. Джауурун, джансюек, асыры илик, ногъана, къойда, эчкиде 24 юлюш болады. Башлы иегиле, омураула, орта илик, джансюек, хоншугъа юлюшге ким да аланы салады. Тиширыугъа керекди джыйындакъ, юлюшге ашыкъ иликни салыргъа, боюн, омурауну юлюшге салсанг, боллукъса уллу айып алыргъа. Орамгъа чыкъсанг, адетдеча, айыпсыз бар, кесингден гитче болса да, тиширыуну онг джанынга сал. Къалырмы сени адамлыгъынг, къартланы аллары бла чорт этсенг? Кимге саналырса, ол кюнден сора алагъа салам неда кюн ашхы бермей кетсенг. Юйюнге къонакъ келсе, андан биринчи олтурма, джатма, ашагъан заманда сёлешме, джаякъ таууш этип ашама, узунгу тартма. Келинни ау джаулугъун юйню биринчи туудугъу алад, алай болмаса уа, ол джумуш бир кёп туудукълу аммагъа къалад. Келин къайынларындан тил тутса, аланы сыйларын кёргенин билдиреди. Анга тил ачдыргъан тамада къайын анга саугъа беред неда кийим кийдиред. Келин къайын ананы айтса атын, къаты ауруйдула тишлери. Атаны атын